kaisa belai no sep kaham tiprasaroni khanang mani kok jungjalni kok biangni kok bebak barot hakotoni lukurok no sawi khnaranani sep dofani samung tangtutuino ajinani sep tubi pheika koktuma.kok hindi.com nogo tongtutuino online ni bisingtei nung poritongo eba poripaija khenkhei nung koktuma.kok ni bisingtei samung khlaimano sip kaisa samung khlai talo 2000 hai nung ajimano eba sip kaini samung khlai talo 4000 nung ajimano eba koktuma.kok bai full time engai talo 8000 nung aji manana piaba asamung tangna bagai kaham ke hindi sawi mana nangnai tei english bangla kok borok no hindi o translate khlaina bo goreng engna nangnai nung tumung no dofani samung tangtutui ajina musung ke tabun nurok facebook ni bisingtei koktuma.kok bai korengai mano eba whatsapp ni bisingtei bunrok korengai mano koktuma.kok ni whatsapp number engkha 6009364277 nung tumung no samung khlaina musung kha ke tabuk no nini biodata rahode biodata narjangnai paithak ni jora engkha 10 January 2022